no no, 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 no ed ecco la tipica giornata da andare a testa vai, vai tu ciak si gira ciak vai noi now, ciak ciak Vai chaina ce che sto star Ivan, ma vuoi solamente la faccia, ma vuoi solamente la punta Ivan, Ivan Ivan, Ivan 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 Ima lo metto solo un po' in terra, ma lo scusavo in dappa Ima le faccio in te, non c'è più Tu mi sei io? E' il fulgato! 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 E' il fulgato!